Kardeşcağızım kaç yaşında? 24 yaşında. Horlama ve uyku apnesi. Gerçekten bunun üzerinde basa duruyorum. Uyku testi yapılmış, orta dereceli uyku apnesi hastası var. Kamerayla bakayım Tolga. Horlamadan ziyade uyku apnesi bizim için çok önemli. Her türlü sıkıntı uyku apnesinden dolayı ortaya çıkıyor. Uyku apnesi, burun, geniz, küçük dil, yumuşak damak, büyük dil, bademcikler, dil kökü hepsi bir arada. Bu yakışıklı kardeşim yaşı daha çok genç. Orta uyku apnesinde CPAP cihazı kullanılabilir, denenebilir ama senin problemin dil kökünde değil. İnanılmaz bir damak yapısı var. Aslan bakalım, aç bakalım ağzını. Ses tonundan belli zaten. Yani baba senin bu damakla, bu bademcik, de bakalım. De bakalım. Yani yapılacak şey belli. Yani elinde testin de olduğu için bademciklerini almamız lazım. Dil köküne doğru uzanıyor. Küçük dili kısaltmamız lazım, damağını germemiz lazım. Aslında 45-50 dakikalık bir ameliyat.